Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, массо а ладугӀучаьрга. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Къаночун лазамечу къамелах хӀоьттина нохчийн лардаш, вай баххех йолчу кхеташоно бина сацамах дерг дуьйцур вай. И кхеташо хӀоттаран бахьана ду. Бераллехь вай эвлаяаш санна хиллачу вай баккхийчу нахера схьаэцнарш, цара дуьйцуш хезнарш дагахь кхобуш, вовшашка дуьйцуш лелар аренца, белхашца, дешаршца, эскаршца хилла нохчий, кӀентий. Вовшашка хьажар, лардар чӀогӀа долуш бертахь бара уьш, кхидолу массо а къаьмнаш шайх тамаш беш. Массеран а шайна юкъахь билгалвоккхуш воккханиг а волуш, Ӏуьналла латтош, дас доьзал санна. Кхечаьрга вайх пӀелгаш ца Ӏуьттуьйтуш, иштта вайна дуйла а хууш кхечу къаьмнех берш дукха чӀогӀа вайх ларлора, ларам бара, вайца уьйраш, гергарнаш лоьхура цара. Цу вай баккхийчу нехан къанойн дахар церан дийцаршца дерш хӀинца а даймахкахь чӀогӀа ду моьттура, арара цӀа вирзича, вайгара гӀийла хьал гича, кхерам тесира суна цу хьоло. ХӀара вай лахахь дуьйцу дерг, и боккха эшам хила там бара вайна аьлла, дагатеснера вайна 32 шо хьалха. Цу арахь иттех шо хан яьккхина цӀа вирзича. И сурт хӀоьттира вай хьоьжуш лаьтта баххаш дайча. Цул тӀаьхьа долчу 30 шарчохь кхин а тӀегӀеллуш эшна ду таханлера вайн хьал, нохчалла гӀел яларца дерг. И Дела вац бохуш лаьттина боьхачу пачхьалкхана дӀовшае стом буйла а кхеташ дара вай. Цу боьхачу империно и вай баххаш лардеш, кхетош-кхиош, хех лаьттина болу дика нах, баккхий нах байинера вай эзарнашкахь. Цхьаберш сийнаш Сибрех бигина, докъаза байира цара, вуьйш тоька хьераш а хӀиттийна. Вай коьртачу гӀалахь, ахьа а охьуш, соьлжа хи чу а хоьттуш, чӀерашна баира цара. Иштта къам байлахь а дитина, да воцу доьзал санна, доха а дина, дерриге а къам махках доккхуш, цӀий Ӏаьвдира цара, геноцид олург. Къомах диъ дакъа дича, кхо дакъа вай хӀаллакбира цара юха а хӀетахь. И баккхий нах дӀа а баьхна, церан метта шайн харц кхетам болийра цара, вайх а шаьш санна муьжги бан гӀерташ, шайн харцонан, Ӏесаллин Ӏаткъам вайна тӀехь латтош. Цунах кхолладелла дийцар ду хӀара, цул тӀаьхьа тӀемашца хилларш-лелларш жима тӀе а тухуш, хӀара болх язбар нисделла вай кхо шо хьалха. Ткъа тахана мел аьрча даьлла вайна юкъара хьал гуш ду-кх жимма а вай къомаца бала болчун, кхеташ волчун. АллахӀ Дала гӀо дойла вайна, Ша реза волчу дахарца нислуш самадовла. БисмиллахӀ. И дара жимачу АтагӀарчу маьждигехь. Ӏуьйра ламазан муӀзар кхайкхина, кху Делан хӀусаме веанарг 30-ех стаг бен вацара. Царах ворхӀ воккха стаг вара, вуьйш гӀемет а хӀиттина нах бара, шайлахь кхо-виъ жима стаг а волуш. Шаьш ламаз динчул тӀаьхьа и дӀадерзош шайна тасбихьца а, азкарашца а белхаш бина бевлча, царех шен агӀо а лаьцна цу маьждиге валийна уггаре а воккха, 113 шаре вирзина къаночо шегара бала балхош, вайна юкъахь яьржинчу эрчаллех, Ӏесаллех, харцонех, шалхонех йолу цамгарш юьйцуш къамел дира, шен бӀаьргех хиш а оьхуш. Вай къоман сийлахь мехаллаш, къоман баххаш лаьттина и лардарш оьгуш хиларх дара цуьнан лазаме бакъдолу къамел. Цо бахара: «Ма ирча хьал ду хӀара тахана вайна тӀехӀоьттинарг. Нехан ларам марзо юкъара дӀайовлуш лаьтта вовшашца. Атта давне буьйлуш чемаш бойу вовшийн. Цу чуьра гамонаш кхоллало нахана юкъахь. ТӀаккха хӀумма а доцуш санна атта вовшийн сий тӀе а кхийда, жимма а хӀума доллушехь. Стагах стаг веш долу собар лардеш дац вай. Дешнаш кегдо вовшийн. Цу балхо юкъаметтигаш йохайо нехан. Кегий нах харцахьа бирзина, берриш а ца бах ша. Шайн дайша чӀогӀа лардинчу баххаш тӀехь, баххашна букъ бетташ берш хаало вайна. Ткъа и вон масал сацош дацахь, сиха даьржаш хилар хууш, боху ас. Мехкарий эхь-бехках лахделла. Баккхийнаш ларар доьхна догӀу. Молланаш бахаман тӀебирзина. Хьарам-хьанал лардеш верг кӀезиг ву. Эвла-бахаман хӀиттийна хьашташ дӀахӀиттийнарш бу шайн кисан гоча лоьхуш, шайга деллачу даржех, декхарех беккъа шайна пайда оьцуш, нехан хьакъаш дууш. АллахӀ Делах кхерар дӀадаьлларш бу вайна юкъахь ден-дено совбуьйлуш бохуш. Маьттаза мотт хезна наха буьйцуш, ах эбина гӀазкхичуьнца. Вай оьзда мотт бу хьоьжуш, доьзалшкахь цхьаьна и хийра мотт бийцар даьржина. Цу Дала тохарах долчу сакхтах дозаллаш деш, муьжгалле бирзина вайн цхьаболу доьзалш. И церан ун даржаран кхерам бу тӀехӀоьттина. Цундела боху ша, нохчийн къоман са долчу вай маттанна дитина цхьа а тӀегӀа дац. Мотт дӀатасарца ду вай къоман кхетам лахбалар. Цигара схьаяьржина хӀара ша юьйцу эрчаллаш. Милла а левина бахам совбийла гӀерта цхьаберш. Декхарна юхалург делла даьхний юха ца даржош лела кхиберш девнаш айина, нах хьийзош. Атта тухий стаг воь ницкъ даьхний сов долчо. Адаман дог дохор шина шайна мах ца хеташ, гӀиллакхах боьхнарш бу, мисачу нахана кураллица тӀехула хьоьжуш. Цу тӀера схьа махкахь цкъа а хилла а доцурш хеза вайна. Яхь эхь дохийна зуламаш ду оьгуш, иштта юьйцу а ца хезна цамгарш яьржина. Зударий боьрша нахаца къийсалуш бу, шаьш муьтӀахь хилар, хила дезар дохийна боху. Шайн мароша, цӀийнан дайша шайна декхарш вахтасар бахьана долуш, боккха бехк цу боьрша нехан а болуш ду, Дала ша хоттун дерг кхана. Дерриге беркат, могушалла а шеца йолу, цӀена рицкъ схьаоьцуш, цунна кегийрхой Ӏамош, лаьттина керташ, ардаш, ирзош, даьхний лелор дӀатесна вай. Туьканара, базаршкара, хьан муха кечдина ца хууш долу талу дааршка дирзина вай и цамгарш лехьош. Вукхарна яхь хийцарна цу гӀазкхийн маттаца, церан киношца, амалшца йолу дӀовшийн хьагӀ ю чу юлуш вайна. Цу чуьра схьа йолуш ю Далла ца езна куралла а. Шен и хьуьнар долу яхь цара шен нийсачу къийсамах юхош хьарсхьа яьржина йоьдуш ю. Зуламе дерг сиха даьржаш ду, ша сацош ца хилча, и суна дайнарг ду, девзинарг ду сайна кху дахаран йохаллехь. Наха лоьлуьйтуш дацара шайна юкъахь ницкъ кхочуш зуламе дерш, эхье дерш. Само чӀогӀа яра шен заманахь юкъарчу хьелашна. Шай волчун наха шаьш сацавора хьашт доцург лелош верг. Шайн волчара. ХӀора а куьпо шен-шен нах хоржуш, цаьргахула юкъарчу дахарна Ӏуьналлехь лардинарш дӀатесна вай. ТӀаккха йоьхна жим-жима аталуш, херцаш ю нохчийн Ӏедалан корта ларбина и шира бӀов. ХӀара иштта кхидӀа а дӀадодахь, шуна тӀекхаччалц оха лардинчух Ӏал даьӀахка юьсур яц тӀаьхьенна. Уьш муьжгехь дӀатарлур бу. Иза ду Дала тохар кхераме дерг, ша хилийта амал доцург, йиш йоцург, сацо дезарг а. Ма оьзда, мерза, массо а йишош санна даьхна дара вай. ХӀара хилакх, хӀара дерриге а ла а, га а. Со буха витина, дӀабаханчу сан нийсархоша дийцинарг хӀара хилла-кх. ТӀаьхьарчу хенахь цхьа зама йогӀур ю, баккхийчеран сий дайина, кегийрхошна эхь дайина бохуш. Кхин а дара вай дайша дитина доккхачу хьекъалах дерш олуш иштта. Цхьаъ бен воцу хьоме кӀант дӀалур ма вара ша, стеган дагара хаийта олий. Тахана, шортта кху дуьненан механ кӀентий гӀазотехь маршонна дӀа а белла, цу боккхачу мехах Дала гучам даьхна массеран дагахь дерш. АлхьамдулиллахӀ! Вайна юкъара дин богӀий, къоман эзар шерашкахь кхиийна сийлахь йолу синкхетаман гӀортораш оьгуш хиларх, уьш мала яларах дийцира цо цӀераш йохуш. Къонахчалла, сий, яхь, бакъо, нийсо, кхетам, ларам, доьналла, гӀиллакх, Ӏуьналла, комаьршо, къинхетам, эхь-бехк, кӀеда-марзо олу къоман и бӀогӀий лардаш. Дукхахболчара уьш дӀатийсар бахьана долуш, цхьа эрчаллаш яржарех дара къаночунан Шен лахьти-чу дӀабахьа гулбелла лазам бара цо Къурдашна бийцинарг шен къамелехь, шелла а тӀехь баха буьсуш берш самоне кхойкхуш. Уьш леларний, вай гӀелдаларний хиларца ирча масалш далош дийцира цо. Чуьркан тӀома а шен мах ца леринчу кху дуьненна тӀаьхьа а бевлла, бӀаьрзбелла цу шайн турпалчу дайша кхуллуш, кечдеш, дукхе-дукха леррина лелийна къоман баххаш тергал ца деш хьоьжуш хиларх. Уьш Ӏаткъина долу, цуьнан бала балхош долу къамел бакъ хиларца массара а къобалдира цо дуьйцург. Цкъа а гина а боцу бохамаш баьржина хиларна вайн къоманна юкъахь аьлла дийцинарш. Цул тӀаьхьа уьш цу маьждиг чуьра арабовлуш, малх гоьмукъ барамехь хьалабаьллера гӀеххьачул, шен йовхо зӀаьнарш лаьтте дӀахудош бара иза. ТӀаккха цу къаночунна Ӏадика а йина, уьш дӀасабевлира. Амма уьш шай-шайн цӀацӀа дӀасабахарх, цхьанне а гуш доцу маликаш санна гӀалартийн сибатехь лаьтташ бух дисира цу маьждиган майданахь, цу къаночо шаьш адамо гӀелдарца дуьйцуш, шайн цӀераш йохуш хезна, царна маьждиг чохь тӀегулделлера, ладоьгӀуш Ӏийна и вайн къоман синмехалле гӀорторш, и бӀогӀий лардарш. Сий, тешам, къинхетам, эхь-бехк, ларам, яхь, эхь, гӀиллакх, оьздангалла, комаьршо, кӀеда-марзо, Ӏуьналла, къонахчалла, доьналла олу мехкан а, къоман а сийлахь и баххаш лаьттара, маьждиг хьалха кортош а охкийна, гӀайгӀанечу къурдашца халла синош а дохуш. Доьхнера уьш цу воккхачу стага дийцарш шайна кхочуш хиларна, уьш ирча бакъдерш хиларна, уьш гуш дацара адамашна. Амма хӀинца царна а дацара гуш гонах долу хьал. Шайга боьстинчу сингаттамо дахьийнера уьш, церан эс а. И тийналла йохош, тӀаккха дистхилира царех воккхалла лелош долу доьналла. ХӀан-хӀа, ладогӀал шега хӀинца, олуш. Цкъа хьалха кху маьждиг хьалхара дехьа довр ду вай. ХӀара урам нисса Орган чу тогӀечу боьдуш бу. Цхьа 200 метр хиллал бен кхин гена яц и меттиг. ХӀара дуьхьал лаьтта куп хадош чекхдевлча, цигахь бегӀийла и меттиг ю вайна кхеташо хӀотто. Коттой шайх олу беной куп ю хӀара, шайн дайшкахь кху махкахь баьхна вирд дай, эвлаяаш шайна тӀебуьссуш хилла йолу. Кху маьждигехь рузбанаш а дина цара цу безачу наха. Таьшкичуьра Абу АптигӀар, ЧӀаьнта Эвлара Элах-молла, Илсхан-Юьртара Кунта-Хьаьжа, Хошкалдара Юсуп-шайх, Эвтарара Бамат-Гири, Девкар Эвлара Докка, Обург Зелимха а, Дала даржехь лакхабохийла уьш, иштта кхин болу дика нах лаьттина, кху куьпара жимачу хьуьнан юкъарчу майдане гӀур ду вай. Цу Девкар Эвларчу Доккас шен доттагӀа лаьттинчу ГӀурмега яйтина кхо тӀулг болу хьера а тахана болх беш ю кхеран. Цунна уллехь цхьа томехь цӀеначу хӀаваэхь йолуш, кху куьпан чу йогӀуш, цу эвла чохь цхьаъ бен йоцу жима хьун боьлка ю. Шена юкъахь цхьа беркате, сийначу бацалахь майда а йолуш. Цигахь аьхка йовхачу хенахь шайн кхеташо латтийна вай хьахийначу дикачу наха. Вайна а беркате хир ю аьлла хета шена, вай дӀахьо йолу кхеташо цигахь нисйича аьлла, и къоман сийлахь лардаш бӀогӀий шена тӀаьхьа а хӀиттийна, дӀадахара доьналла ша билгалъяьккхинчу меттехьа. Сиха дӀакхочуш, го нисбеш дӀахӀоттийра цара шайн кхеташо. Бисмилла доккхуш, доӀа дарца, тхьамдалла шегахь долчу доьналло элира, цу шайн кхеташонан болх схьабоьллуш. ЛадогӀал шега, шен вежарий, йижарий. Вайна гӀайгӀано дан дарба дац. Цу къаночо маьждигехь дийцинчунна лаха дезаш ду вай и дарба. Вай хӀора а хӀусамашка, хӀоранне а дегнашка дисса дезаш ду. Къам вайна пусардаре, нисдаларе юхадерзо лерина къахьегарца бен, бан безачу белхашца барам а боккхуш, дагадовларца бен уьш нисбийр бац. Яхь, хьо хьалха а йолуш, дӀабахьа безаш бу вай и белхаш цу нахаца. Вай хӀораммо а дог ца дуьллуш, вешан декхар кхочушдан дезаш ду, юхадовла меттиг ца бисна вайна олуш. Кху кхеташона шена тӀера дӀа куьг аьтту агӀорчу рогӀера дош схьаоьцуш, Го чекхбоккхур бу вай. Массаьрга а дош луш, шозлагӀа дош хьоьга ду, сий, олуш, дош дӀакховдийра доьналлас цу сийне. «Бисмиллахир-рахманир-рахим», аьлла, шега кховдийна дош схьа а оьцуш, дикка корта охьатаӀийна Ӏийра сий. Ша дохаран юьхьиг муьлххачунна тӀера йолор ю бохург къастийна доцуш. Цуьнга хьоьжуш, кхеташонан гонехь Ӏачара тамаш беш гуш лаьтташехь, цу мӀаьргонна корта къежбала буьйлира цуьнан. ДегӀ дегош дара цуьнан тийна Ӏарехь. Лаьтта оьгуш цуьнан бӀаьрхиш а гора царна. Эххар а са а доккхуш, шен корта хьала а нисбеш, хӀоьттина тийналла йохош, шен шийла къамел долийра сийно. Вайна массарна ма-хаъара, Дала ша шен сийх, сий хӀоьттина, шех дакъа деш, дикачу адамашна кхачийна, лакхе йолуш ду ша. Кху нохчаша иштта олуш ду шех: шегахь сий долчунний бен сийлахь дерг девзар дац, цунний бен иза лардан а хуур дац, олуш. Со сий олург кху лаьтта букъа тӀехь цхьана а халкъо шайна юкъахь ца лелийначу кепара, массарна а цхьабосса кхачош даьхна ду кху нохчийн къомаца. Иштта аьлла, шуна тамашийна хетар дуйла а хаьа суна. Амма иза шен къеггина бух болуш ду кхеран маргӀалехь дӀаеллачу хенашкахь тахана схьакхаччалц. И хӀун ду аьлча, и дер ду массо а дуьненан халкъаш, тоьллачара коьрте а ховшуш, элий а хуьлий, гӀийлачу нахана тӀехь Ӏазап латтош, царех лаьш беш баьхна массо а беккъа шаьш а хӀара нохчий боцурш. Кхара шаьш массо а лоруш ву эла, уьш элий беш дерг ду церан лакхара вовшахдору лараман гӀиллакхаш. Сий шайна юкъахь Делан барамца массара а кхочуш долуш. Шаьш цхьаннех боьзна а боцуш, шайн маьрша синкхетамах бух тӀехь юкъаметтигаш нисйина, маршо сица йолуш, вовшашна а салам даларца, вахар-варца и маршо йоьхуш къам ду иза. Ткъа ша сий хиларна, со лоручуьнций бен даха меттиг болуш дац со. Кху нохчийн къомо шен терахьан жималле ца хьоьжуш, шен цӀаналле хьаьжжина боккхачу ларамца кхаьбнера со эзар шерашкахь. Дукха генара йолчу ширачу хенашкара ша схьадалош, нужур ца хьойтуш, уггаре тоьллачу баьрччехь латтош, Делан хьакъашца хӀоьттина, шел а лакхара цхьа а хӀума а доцуш, лардина. Шайн зударий а хьалхарчуьнца шеца хӀиттина ларбеш, ша лардан коьрте маршо хӀоттийна. Маршо ларъян Ӏуналла, Ӏуналлий хӀара тхьамда долу доьналла хӀоттийна. Доьналлий гӀоьнча каде долу, и дӀо Ӏаш долу хьуьнар хӀоттийна. Хьуьнаран гӀоьрча хӀара Ӏаш йолу майралла хӀоттийна. Майраллин коьрте масаллица сачӀогӀа турпал кхоьллина борз нисйина. Цу хьуьнарца лаьмнийн тархаш тӀехь дукха говза бӀаьвнаш, гӀаьттанаш, гӀаланаш йоьхна. Цу гӀаланаш чохь ша лардеш херчаш боьхна. Ша лардечу цу къийсамехь тӀеман кӀуьрлахь чугӀоьртина мостагӀех шовкъе леташ. Дела бен шайн кхин накъост воцуш, сел оьзда, хазачу гӀиллакхашца, боккхачу къинхетамца даьхна долу хӀара къам, кхунна тӀекхоллаза харц цӀе ца йитина кхеран мостагӀаша а, кху тӀаьхьарчу 400 шарахь болчу тӀамехь хьагӀ йолчу лулахоша а цхьаьна харц, вон мел дерг дуьйцуш, бухтанаш кхуллуш кхарна тӀе. Иза а ду лахала. Цкъа а диканиг бен кху нохчийн къомера шайна дайна а доццушехь, гӀаддайнарш, мисканаш тӀелоьцуш, дуьненна а бевзаш кхерч лаьттина бу кхеран даймохк. Шаьш кхарна тӀехь латтош йолу харцонна, таӀзарна бехказбовла гӀерташ, кхарех дуьненна а акхарой таръян гӀерташ, вон мел дерш тӀекхоьллина цара. ХӀай доьналла, ахь лардинчу кху турпалчу къоман. Ша сий лардан долчу бахьана къийсамехь, бӀаьрга негӀар тохарна юкъанна а шеко йоцуш, мостагӀийн дукхалле а, шен кӀезгалле а, иштта шайн хуьлучу халоне а ца хьоьжуш, шайн синош безачу мехах охьадохкуш, схьадогӀуш, кху 460 шарахь цу йоккхачу империн дуьхьал леташ, гӀора гӀелдина кху къома. ГӀазот дахар долуш, гӀийлачийн дегнаш хьоьстуш къам дара хӀара. Дала ша чӀагӀдина, соьца, сийца хӀоьттина, синкхетам болуш, марзонца, цӀена и шайн дахар долуш лардина. Кху лаьттахь адам Ӏеса даьлча, АллахӀ Дала дуьнен чу хӀорда хьадийтина. Цу харц адаман кӀур бойуш, цу хӀурдаш хьарчийна дӀабехира уьш дуьнен тӀера. Нохь-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, цуьнан хӀурда кеманна тӀедаьккхина дисинчу цхьа кӀеззигчу дикачу нахаца ша хӀоьттина, цу дийнахь дуьйна схьа, цу пайхамаран цӀарца даьхначу кху нохчийн къомаца паччахьан даржехь даьхнера со таханаллалца. Ткъа таханлерчу денна кху тӀаьхьарчу къизачу шина тӀамо хӀара ша лардина къам аьтта дохийна, бераш Ӏадийна, 300 эзар сов адам хӀаллакдина, кхуьнан тоьлла кӀентий гӀазотехь шена чу хьарчийна дӀабаьхьи, и ша лардина къонахой, биснарш дуьне ма-дду баржийна, вуьйш цу къизачу мостагӀийн набахташкахь хьийзош бойуш бу кхеран. Уьш боцуш, байлахь дисна ша, шен лаккхара баьрчченера тӀегӀа лардеш биснарш кӀезиг бу, аьлча а церан ницкъ ца тоьа, шена хьакъ боллу ларам латтош йолчу чӀагӀонан гӀаьпнаш кхеран йохорца дохийна тахана шен лаккхара тӀегӀа а. Цундела шена хӀара ирча даре дан чӀогӀа хала делахь а, ца аьлча ца долуш бах ас. КхидӀа шена кху махкахь даха бисина гӀоранца хьакъ болу кхерч ца го. Шен коьрта Ӏуьналла латтош болу къаношкахь урхаллин бакъо ца йисна. Тешамца, хьекъалца, цӀаналлица, дуьзначу ийманехь лаьттина цу баккхийчу сацам, дош лардар дӀатесна тахана со санна. Хьарам-хьанал ца къестош гулдина даьхни долчу сахьарчу наха, ийманца гӀийла берш оьцуш, охьатеӀош, кхиберш Ӏехош, адам бакъонах дохийна, тилийна. Кху хьолехь шен бух боьхна дӀабалар, вайна массарна а санна, тӀехьоьжучу дӀо дашо малхана гуш хиларна, боху ша. КхидӀа шена кху махкара дӀадахар бен кхин некъ ца бисна олуш, шен шийла хьал дуьйцу дош дерзийра цу сийно, шен дог делхар сецош халла. Цул тӀаьхьа шега рогӀехь дош кхочуш, шена тхьамдано тӀедожийначу декхарна меттиг бисна ца хилар довзуьйтуш, Яхьо а иштта шийла жоп делира шегара. Ша кху нохчийн къоман дӀабаханчу дайша чӀогӀа ларъеш кхаьбна яра, шайгарчу гӀелонех дерг къайлаха латтош. Кхеран баххаш сема латточу Ӏуьналлех ша яхь хӀоьттина, халонашна хьалха корта ца таӀош, мостагӀчун ког кху махкахь маьрша ца лоьлуьйтуш, дикачу гӀуллакхашна тӀехь ша къийсаме йохуш, шена юххехь гӀоьнча гуттар а хьуьнар латтош, дерриге кхидолу къаьмнаш шех цецдохуш, шен хӀайтталлица, кхечарна ца йовзуш йолчу кепара ша хьуьнарца йохучу лакхенех тамашаш латтош яьхнера со кху къомаца. Ткъа таханлерчу церан тӀаьхьенаш со сайн боцчу хьарцахьачу некъаш тӀетоьттуш ю. КӀезгалле кхийдош юьхьӀаьржа хӀиттайо со. И ла ца ло соьга. Жимма Дала ша зуьйш хало тӀеӀоттаелларг леткъаш ву, важа сагӀа деха хӀуьттуш ву пис воьлла. Шайн гергарчу наха гӀо ца деш тесна вуьту гӀийланиг. ХӀинццалц сагӀина куьг кховдор цу стеган цӀийнан нахана а эхь долуш, мацалла беллера со лийрина хӀара нах. МостагӀа ву тахана кху маьрша баьхначу турпалхойн махкахь шен бохь бухуш. Суна некъаш битина бац, царна а, цу шайгарчу халонашна а дуьхьал ерзийна яц со. Харцхьа тоьттуш ю со, лулахочул а цӀеношца, машенашца лакхаяккха гӀертош, хьагӀий, кураллий яьккхина суна дуьхьал. Иза хууш ду массо а къийгашна а, кхеран дайша иштта баьхна, боккха мах хадийнера сан а шаьш сох аларца. Нанас дена ма войла яхь йоцу кӀант, вахь а ма вехийла иза сарралц олуш. Соьга лалуш дац хӀара хьал, церан кху дуьненан хӀуьмилгех ловзуш йолчу кӀезгачу лаамашна сан Ӏалашо йохийна, сан ницкъ эшийна, сайн ваша волчу хьуьнарх яьккхина цара. Кхеран дайша шайн къомах волу стаг чӀогӀа ларвора, со гӀаролехь сема латторца, вевзаш вуй, ваций бохург дан а доцуш, милла а, миччахьа а хиларх дола дарца, орцах буьйлуш, мерза бархӀорш вовшашца пусар долуш. Цундела боккха ларам болуш, лардарар а дара кхаьрца массо а къаьмнашкахь. Тахана дукха атта вовшашца оьхьаза буьйлу хӀорш соьца ларам бохийна. Шега лалуш я шеца догӀуш дац и ледара гӀуллакхаш. Кху махкахь кхин яха меттиг ца го шена а аьлла, юхакхийтира яхь а, шега дог дохор хоуьйтуш кхеташонна. Цул тӀаьхьа шен гонаца тӀекхочу рогӀера дош схьаоьцуш, хораманна къурдаш дарца бакъоно элира шена хиллачух. Шелла хьалха вай лерам болчу сийно а, яхьо а шайн кхерч боьхна хиларх дина къамелаш вайна массарна хезира. Сий а доьжча, цунна гӀаролехь лаьтташ йолу яхь а яйнчу къомехь бакъо ларъян ницкъ буьсуш ца хилар цу сийначу стигална а хууш ду. Ӏаьнан шелоно эккхош йолу йовхо санна, бакъо йохош ю харцонна некъаш баьстинчохь, шен болу накъостий дӀабовлча. Адамехь шена тӀехь латточу харцонна дуьхьал дош ала меттиг ца бисинчохь, бакъонна кхерам бу, ког биллал а маршо ца йисинчу меттехь, нохчаша иштта олуш ду шеха а дош: бакъо йоцург маршо яц, маршо йоцург дахар дац. Ша шу кхеттал элира шоьга сайна долчу декъанна. Сол а хьалха шиммо аьллачунна тоьшалла до ас, уьш юха ца дийца. Сакхташ, эшамаш бийца ца лаьара суна. Муш беха, дош доцу олуш ду кху нохчийн кица. Цундела шу хан кхин ца лоьруш, ца йойуш, дасдеш эр ду ас. Шена а ца бисна меттиг кхидӀа кху махкахь яха, олуш дерзийра шен йиша йоьхна дош бакъоно а. Кхузахь сацор ду вай хӀара дийцар. ТӀаьхье хир ю Дала мукъалахь кхин а шина декъехь, лаам болчара ладугӀур-кх аша. Лерамца, вежарий, йижарий, марша Ӏойла шу, Аьрсбин Абу-Бакар.